Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zaluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga teu-anr ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq-euq garkawv tiq ghaq lof dzawgeuf ma lawr. Aryamq lawnmr-aq ghawqmyanr maqyur mirnae, dawqtawvluf jadoe jir nya laer nmr maqngeur-a. Aerkhawf, aqduimaf khar ghaenya-eu lof-aer, khar ghaenya-eu artiv-anr nae aryaer huiq-eu deuq tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu laer cawq ma. Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq 11-anr aqduimaf haw ma lawr. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu ghawqmya ghaq dovle-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr sheuqbanq ghae taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer boftaq nga lawr. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq heudeuq-anr, heugar ma-eu Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, မစ္ဆာပရောဖက်များ laer aertaq mae lawr. မစ္ဆာပရောဖက်များတို့သည် ပေါ်လာ၍ လူအများတို့ကို လှည့်ဖြားကြလိမ့်မည်။ မစ္ဆာပရောဖက် laer aer ngaejawr-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer khawf, aqdir maqngeur laer aer-eu heudeuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawr. Aqyawfmaf shiqshaq jir-euq tsawrhaq mae, naqba tiq, naqba nyiq nar naef saqdaq-euq tsawrhaq mae lawr. Aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq nya duidui-a lawr. Aqyawfmaf Jarlif bi duidui-a. Aqgar-euq bir nga laer ngeur nar-aq, mirtsaq khoertav guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq tsawrmyanr dov-eu deuq nae maeqtaq-euq garkhawf, ghawqmyani lavuiq nya-eu uqtaf, Jarlif khawf ghawqmya guiqguiq-aer, sanqbof khawf ghawqmya guiqguiq-aer lavuiq nya-eu mae lawr. Teu-eu baqdanae aqyawfmaf-anr bae guiqlanq dawq yawmaeq nya nya laer tsawrhaqzaq deuq janler-eu mae lawr. Tsawrhaqzaq deuq tawvler-eu mae lawr. Heudeuq-aq, yawmuiq nya yawmaeq nya nya laer noeq-euq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu baqdanae, မစ္ဆာပရောဖက် mae lawr. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq mae lawr. Aqdir maqngeur-eu tsawrhaq heudeuq aqjox-aer siqlar-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-euq lawr. Iqnan nya-awr bym-awr nae ngaeq nmr maqngeur. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer khar biflaf-euq artiv nae, Sanqpaq Miqyaer khar bingaeq naeqlaf-euq artiv nae ngaeq ma, tawrma lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer dawq maqsar ha le-a lawr. Jarlif yawoer-anr aqduimaf hawngae, Irsaqyar jawrgar Sanqpaq Miqyaer dawq sar ha le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq dawq bingaeq-euq mae lawr. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Naqtaq, lawr, manqdawq-anr nae aernar-aq, ပရောဖက် Naqtaq, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq-awr Daqwir-anr dawq bi sar ha-ir-euq mae lawr. ပရောဖက် Shaqmoqlar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Shaqmoqlar jawrgar Miqyaer dawq bingaeq-awr, Daqwir-anr cirbi toeqlaef-ir-euq maqaer, Sawrluv-anr cirbi toeqlaef-ir-euq maqaer, ghawqmyani Miqyaer aqyawf-anr dawrcoeni dawq ngaeq-eu mae lawr. Manqdawq nar Taryaer laer aer nga lawr. Taryaer aqyawf-anr dawq ngaeq-eu mae lawr. Khoeruqtaf, Yeqlaqmir maf-anr maqkaq, Yawrlav maf-anr maqkaq, Daqyeqlav maf-anr maqkaq, ghawqmyani Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan yaf-euq, Miqyaer-euq ပရောဖက် deuq-anr Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq ngaeq-aer, tsawrjeuq tsawrca deuq gharduq dawq bi sar ha le-euq nga lawr. Iqnan Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer myanr taq-euq gar nae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu aqdir maqngeur-eu heudeuq-aq, မစ္ဆာပရောဖက် heudeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae dawq sar ha le-awr tiqtiv dawq sar ha-ir-eu maqngeur-a lawr. Aqcawq jawrgar ma-eu nar maertuq laer aer nga lawr. Gaqlaq sanqbof nar beu kawvpiq laer aer nga nae, taq-iq jawr paw jawr-eu deuq jir kawvpiq laer aer mae nae, aqcawq-euq sanqbof, aqcawq-euq guiqlanq dawqmaeq-eu dawqdeuq yur yur-aer, kawvpiq yur yur-aer, maqgaq haw-euq deuq jawrgar sar ha sar ha-aer can ngaejawr-aq, or, heughaq Miqyaer-awr zmq nya, heughaq guiqlanq dawq yawr maeq nya nya laer noeqnoeq-aer, tsawrhaq ghawqmyani caw tae mae lawr. Heulof ghae deuq maeqshi, heulof ghae deuq maeqnan ghawqmyani caw tae mae tsawrhaq ghawqmya. Heu-aq yawmuiq-anr dur gar nae, yawtsaq-anr dur gar nae, tsawrhaq hageuf nya paq-aer ghae gar dur gar nae, မစ္ဆာပရောဖက် mae lawr. Aqjeq mirnae nga, Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr maeqtawv maeqtawv-aer, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq uqduq laftav dzaq-eu laejae-eu heu-aq, มิจฉา prophet mae arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu khawf aqdir maqngeur-eu tsawrhaq mae arlawq. Iqnan dawqtawvluf siqnya jir-eu nae ngar aer nmr maqngeur. Aqdui aqkaqzaq-euq lafkhoer tsawrhaq yawmya ghaq aqgeu ghaq guiqlanq dawqmaeq dov-ar ngaejawr-aq, aqgeu gar-euq maeq-eu nya laer, sanqbof aqgeu dmq-anr-euq maeq-eu nya laer, saqlaq aqgeu ghaq nae maeq-euq gar yur nae maeq-eu nya laer, Jarlif pyaev tser luf-eu deuq hawr-eu, mirtsaq khoertav guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrmyanr dov-eu saqlaq deuq maeq-eu gar ghawqmya gar narhaq-eu deuq-aq, taf laer of nya mae arlawq. Guiqlanq dawqmaeq-eu gaq nga nar-aq, aqgeu ghaq nae maeq-euq gar yur nae maeq-eu nya, aqgeu ghaq nae bof-euq gar gui nae maeq-eu nya laer siqnya-eu mae arlawq. Ngar taef-aer siqnya jir nae aer nmr maqngeur. Siqnya-eu ghawqmyani jawr mae arlawq. Teu-eu baqdanae siqlar mae, aqgeu gar-euq maeq-eu nya laer arlawq. Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr siqduq-anr nae yawdaef daef nar yawmuiq mae laer saqtiq bifmawf nya arlawq. Khoeruqtaf Jarlif yawshuif jov-eu mae oekeuv ngae, Beqtuvluv maf, Pawrluv maf arlawq, Yorhaq maf, ghawqmya gar, ghawqmya canr, ghawqmya jeq, Yawsanr Miqyaer nae aqyawfmaf-anr panmaeq panmaeq-aer, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, bimr bishar-euq gar yamawr mae arlawq. Ya aer jir nar, aqduimaf Miqyaer gar mr zaqdeuq, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq arlawq, sarkir kamq ngae, aqcawq-euq yur-awr nae yakaq-eu khawf javnmr javlar taef-a arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bi aer-euq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bimr laf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq biflaf-euq khoer, aqcawq-anr byaqmaeq nar muiqdzaeq mae laer, Miqyaer nae khawr shirjaeq mae laer ngaq-anr aermawf nya. Guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq maqkaq arlawq, maqanr dawq nar, kof baq-iq taef-aer hawcae laer aer nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq guiqlanq dawqmaeq-eu aqyawf bymr yawq, Jarlif yawf deuv yawq. Aqcawq nae maeq-euq gar jir maqya yurgeuf-a laer maqaer arlawq. Aqcawq nae maeq-euq gar jir yurgeuf taef-a. Aqcawq nae maeq-euq gar jir dzawgeuf taef-a arlawq. Aerkhawf, yawqha-anr Sanqpaq Miqyaer nae maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae taerya dawrcoeni dawq ngaeqlef-euq khoer, aqcawq jawrgar sarkir kamq maeq-eu muiqdzaeq mae. Aqcawq-anr panmaeq-eu, aqcawq-anr birnaeq-eu, aqcawq-anr birkhawq naeq-eu muiqdzaeq mae laer ngaq-anr heulof-aer, ngar hageuf taq-euq lof-aer, iqnyir deuq-anr jir heulof-aer janaeq jamawr mawf nya arlawq. Aqjeq ghae mirnae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer gar nae aqdir maqngeur-eu tsawrhaq laer, Jarlif-anr Sanqpaq Yeqsur ya aer-euq nga laer ngeur nar, ya aer khof ler mae arlawq. Yawjawr nar-awq aer gar, Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 gui ngaejawr-aq, aqdir aqma heudeuq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer gar nae maqngeur-eu deuq arlawq. Guiqlanq dawq khawf maeqnya duidui arlawq. Aqcawq-anr khawfni ghawqmyani maeq tsov-eu jeq mr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu ma laer aer-eu khawf, ghawqmya jeq yawmaf mr yaf, khavjeq ghae jeq khawf mr yaf arlawq. Aqcawq ghawqmya-anr bae ircuf shawr nae arlawq, ghawqmya jeq mr-euq tsawrhaq nga arlawq. Aerkhawf, arsaq saqler ngae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr maqsiq laer aernaeq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr cae khof ler-eu mae arlawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer ngar aqcawq-anr ircuf shawr naeq maqlawr, aqcawq-anr dawqmaeq maeq maqlawr, naef taedov maqlawr, khavjeq ghae jeq mr maqlawr laer. Iqnan gaq-eu nyir deuq-or, มิจฉา prophet laer aer-eu heudeuq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf aqdir maqngeur-eu heudeuq, yawqhar yawqha Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer hageuf taq nae mr-eu tsawrhaq deuq-a arlawq. Aerkhawf, arsaq saqler ngae aqyawfmaf nae mr-euq deuq Miqyaer-euq maeqshi jalar maqjav. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq maqngaeq naeq-euq beu, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr dawq heudeuq ngaeq-ir de laer maqpanmaeq naeq-euq beu, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr Jarlif heudeuq gui-awr nae nawq-anr ghaq yalar-eu birkhawf naeq de laer maqaer-euq beu. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf Jarlif duqduq yawryawr guigui-aer Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr dawq ngaeq-euq deuq aqcawq-anr maqbirnaeq ni, aqcawq aqgeu maeq nar yaler nga, sanqbof aqgeu hmqgui nae aqcawq-anr maeqnaeq nar aqcawq yaler nga, aqcawq laqkhaq caer nga, aqcawq geufmawf nga, aqcawq yaler ni taef-aer pov-euq mae arlawq. Miqyaer bingaeq mawf-eu jeq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq, Miqyaer bi aer mawf-eu jeq aqyawfmaf mr-a arlawq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu baqdanae, Miqyaer-euq tsawrhaq nar, tsawrhaqzaq hageuf mawf taqtaq-iq maqhageuf mawf taqtaq-iq, tsawrhaqzaq narhaq nanr taqtaq-iq maqnarhaq nanr taqtaq-iq, tsawrhaqzaq byae taqtaq-iq maqbyae taqtaq-iq, Miqyaer nae bingaeq lof-aer ya ngaeq mae. Yawsanr Miqyaer nae khaer lof-aer ya mr mae. Yawsanr Miqyaer nae bimaeq lof-aer ya maeq-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq ghoe nae heulof ghaq yurgeuf mawf nya arlawq. Heulof-aer iqnyir deuq jir bi narhaq taq mawf nya arlawq. Maeqbanq laer aer-eu jov ghae deuq kur nga laer, iqnyir deuq ghovshaw nya dur ngar heunav aernar arlawq. Maqanr nar มิจฉา prophet laer aer-a. Mirtsaq laer aertaq aqcawq-anr sheuqbanq-eu, aqcawq-anr shuirbanq-eu, heulof-aer deuq-eu bae aer-eu mae. Iqnan tsawrhaq yaq ghawqmyani mae, ghawqmyani jawr mae arlawq. Pyurshuir yurdov nya-ar nae Jarlif jawr nae ghofdov le nar yawngeur nga laer haw-eu mae arlawq. Jarlif jawr nae khar ghofdov le-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqnga aqnyir deuq-aq. Jarlif jawr nae ghofdov le-ar, Jarlif jawrgor nae ghofdov le nar, heughaq ngamaf armur aqyuif ghae bigeuf nga laer caer-eu mae arlawq. Heughaq-anr Miqyaer caer-euq law maqsiq, Sanqpaq Yeqsur caer-euq law maqsiq nyir deuq-aq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae daeqja-awr nae, aqyawf maeq gar narhaq-awr nae, aqyawf zmq gar haw-awr nae, aqduimaf ya hageuf mae arlawq. Teumirnae narhaq-eu deuq aryaer yawhuiq-a arlawq. Narhaq-eu deuq maqtser pav nya nar, or, yawngeur nga, yawngeur nga laer hageuf-eu mae arlawq. Tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf yaler ni aqyawfmaf nanrhanr shirni maeqnaeq ngaejawr-aq, hageuf mae arlawq. Tsawrhaq heulof-aer deuq ghawqmya ghaq hageuf-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmyani tawvler-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawfmaf maeqnan caw tae-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer bingaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bitmr-eu lof-aer, tmr-eu tsawrhaq, ngaeq-eu tsawrhaq, maeq-eu tsawrhaq deuq-anr tsawrhaqzaq bi-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq tsawrhaqzaq nuikhanr shirni ngaeq maqngeur beu, Miqyaer nuikhanr shirni ngaeq beu arlawq. Aqmeq. Aerkhawf iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Miqyaer nuikhanr shirni maqmaeq nya. Miqyaer aqyawfmaf-anr maqbi ngaeq-euq gar, tsawrhaqzaq maeqshi ngar Jarlif aqgeu yur-awr nae maeq nar-aq, maeqtawv nya-eu nga. Aqcawq saqlaq lawr aqgeu ghaq nae maeq-euq yur-awr nae byaqhaw-ir nar-aq, laqkhaq caer dzaeq-eu nga, zaler dzaeq-eu nga. Heulof-aer pov pov-aer tsawrhaq yaler-eu taef-aer pov-eu mae arlawq. Tsawrhaq geufmawf-eu taef-aer pov-eu mae arlawq. Iqnan mirtsaq pawlawr pae heudeuq arlawq. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef lafkhoer sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu laer, gaq-euq nyir deuq-anr dawq heudawq nae khavbae ciqpi mawf nya. Sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu laer, Jarlif guigui-aer povtser povtser-aer, saqlaq ghawqmya ghaq maeq gar khawf narhaq narhaq-aer tserpav kar-eu laer maqngeur nar, khoerghaq heulof mr-eu, heughaq khoerlof mr-eu laer tiq ghaq-iq ngaq-anr maeq-aer keuv mawf nya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq tserpav birpav nae yawdaef daef nar, yawmuiq mae laer ngaq-anr nawr-aq, heulof-aer mandawq nae aernar, aqdzaq pyur mawf mya arlawq, janoeq jadur mawf mya arlawq. Aqjeq mirnae nga mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq-eu dovlar taq-euq ghaq yamawr nga. Aqduimaf Aqkaqyaq lafkhoer jir arlawq. Aqjox khawf maeq-eu nga arlawq. Jarlif dawqtsuif khawf geujeq-ir khawf puir arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu ma laer aer gar nae, yawqha pyur jav-eu, yawqha miqyaq, yawqha-euq yaq, yawqha-euq yawfjir garkawv panmaeq-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur kakhof ghaq pyeuf-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar iqbax buq-ir-eu garkawv, iqbax Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu garkawv, pirmaeq mawf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aerkhawf iqnan tsawrhaqzaq deuq maqnga. Aqgeu bymr maeq nar tsawrhaqzaq laqkhaq caer nga. Aqgeu bymr maeq nar tsawrhaqzaq zaler dzaeq nga. Aqgeu bymr maeq nar-aq tsawrhaqzaq-euq maeqshi ngar guiqlanq za-eu nga laer, heujeq-aer taef-aer ghae-eu shaqbymr povpov-aer maeq-eu baqdanae, maeqbanq-eu tsawrhaq myaqlar duidui taq gar yamawr nga. Aqyuif nyir deuq-eu arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf nya. Mirtsaq khoertav ngar Miqyaer-euq ghaqkhaer ma. Miqyaer gar mr-eu zaq tiq ghaq ma. Ngar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar-euq mae. Yawqha yawqha ngar saqlaq lor khoerghaq ma, ngar saqlaq khoerghaq ma, ngar heujeq mrluf te, heujeq mrluf te laer yawqha-euq garkawv aer byaq aer mawr-eu tsawrhaq myaqlar taq-euq mae nymq-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aer maeq-eu navmaqtser yawqha-euq garkawv aer maeq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aer maeq navmaqtser yawqha miqyaq garkawv. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aer maeq navmaqtser yawqha Kalizaq armur-euq garkawv aer maeq-eu tsawrhaq dovlar-euq mae lawq. Teumirnae yawmuiq-anr dur gar nae zaftaq-euq ghawqmya jeq jav-eu nyir deuq-or, aqdui maqtser pav nya nar laeq-ir mae de. Naef saqdaq aqduimaf-anr ghawqloeni turjawq turjawq-ir yaeq yaeq-aer shaqbov bov ma deuv deuv-aer maqdeuv dzaq lar lawq. Maqsiq larni baqlaerni baqlaerni yaeq yaeq-aer, iqnan cuiv nishawq cuiv sarpaeq cuiv laer yaeq yaeq-aer, arsaq saqler ngae aqdui-anr yaeq gui jir mae nyir deuq-aq. Teumirnae shartiq taq-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer dawq heudawq nae khaqbae ciqpi-eu lafkhoer, aqyuif nyir deuq-anr cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.